mana wanui le no fuanga o lo ngoto ai o ngā sami i sauti o le motu o ponu. Wa whailoi se li poti la tamai e silia se lau wafe lita o le suau ua maea o na pamu e seina. Wa whailoi le mtanga ruenga o ngā ruenga te tele le malo. O lo iai le fuanga e sili atu loi le lua se lau wafe lita o le suau e ave sea. O na nga i leo le langisi leo lo iai lunga ni tane e pamu e se ia suau i tane te tele o lo ilunga o le wafu ia pia. O le vai aso le ne ufa moe whaatino i lea fuanga. Ai o le ngā ruenga lo ave se aisua au mai le manua o le manawanui. O lo whaatino se company o lo tutongi le malo New Zealand. Ai o lo mata i tūlo na whaatino ngai sui o le US Coast Guard. Whaapea le vaenga o le ngātai whale mai le mta ngā ruenga o whela ua inga. Ma ngā ruenga te tele le malo. O le ale whaase e tua ngalu mai le tofi min stale sui whaipule o ngā ngai whamaunga nu me la tonu. Le susunga la auri le ua te apolata i vau fosi smet. Ina ua mai ona whaia leo na morianga i se fulu, i le tai au le asfareili na te nei. O ia morianga i fiso ta i le suenga o le maliwa tu au maa le tino, le ana whaatino e sta mali i sa avea ma te i leo, ai ua wha malo lolo na to e vea ma malu o le malo, ona o lea suenga na ia whaia au noa ma se whaatananga, mai le komisina o leo. O lea ta mali i le sunga i ali o whaatau malama au ava, o lo moria fo i whaatasi maisi e to whaa, e au fia ile foi pule o sale ngatasi, le ua whaatu langa o le masino o meo le tausanga nei, e vala a wai mori mau. O nisi o mori anga o la auri e fiso tai se tangia ni leo sinia se to lua, wha pesa tamali e wha mautui au Australia, leo lo latu tua ia le min stai le whaio ni tua inga se se matau wha leanga, i awala o fiso ta inga. Le as wha le masina fo o February, e vala a wai mori anga o le min stai le wha amsinonga whai tu malo, ai o lona fina ngalo le nei, ina ua vesilingia e tusa o lona tofi min style kapeneta. Nā se fulu morianga i o te awhia il temini nei. Se i vai iri foi po atu langa o susu e ngala ulo ia ngai morianga nei. Ma le tali i tu langa lea o le kapeneta. E whaingata tele i a te auna vatu se tali il temini nei wha peo lau tū lava mo uwalu ese. Ka se mai le se tali a ulo ia langa tu ngā atu le mea mua na lo tengi nei tolu se la mo tupu tangi e se furu tau sanga le fare pui sala i morianga na a tolu se la mo tupu tangi o le taimi nei ala ilo e la ulo ia le mamafa ma le tu ngā ma le maualunga o mea wa mai ento e mawatu lau se tali se taimi a au la vaia ia o manatu e tatia i whapea, lau baenga whai voi, wau le te whono, o le sui te tai, la tau nei whai el tonu na tau pu nei. Ai wo tu el temi nei se o tau mana manawa lai titi. E ma se tau tore se la, e ma mawhau le leipo la lisi la sang. O le mta upu tau whaamsinonga sa mori eila auri le tau sanga luafes fulfitu, na mafua i se whinaunga le vale au whai sea, o se company nonu na o fiai ma le whaipule o ngā ngai whamaunga numele tolu, whapea le whaipule o whaasare le anga numele 5. O iuni o le tausanga e lua o, na lau wai le whaaiunga o lea mata upu, mai le eise morianga o la auli na whaamaunia, ma whapea nao na solo ia umai morianga e silia le se lau, le ana tutoe mai lea o whainga e lua se lau mo na tupu. Na loka vaenga umo le lotoa le ofisa autua leo ia pia, i le tai au le asfareile umawai na whaiai morianga o le whaipule o nganga i whamaunga numele 3. Na whatoa atatala ina ua tuua e la auri le ofisa autu i le mai o ngā ruenga leo i morianga o le minstao whaatoanga ma whainga whaiva. E le aini ai inga o te tala i tua le sui whaipule whaatali le vala unga mua o na morianga i le wham sinonga. I le au mai e o se whina ngalo le minstao whaatoanga ma whainga whaiva, o ia tā uai o le ata atia i se whina ngalo le kāpeneta lo na tofi minsta. Wa whaelo le tai o le malo le fionga i le pāle mia i se whaasara launga. E le whatau waa le mōri o se minsta, e ui e le o se mōrianga tau le tofinga. O lo whaasino le whina ngalo le tai o le malo, i le whaiai e leo mōrianga o le minsta o whaatoanga ma whainga whaiva, e peo na whaelo ai se whaasara launga, mai le tai o le malo na o mai whalau i tele, i le tai au le asfareilen te nei. O lea whaasara launga lo whaelo ai e le pāle mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa,
O le a le a vea le a fia o le tofinga min sta o la auli, e tūlanga e se ai le whaatinonga o le whaanga solonga o le tūla fono, ini sori ngā tūla fono. O le whaanga solo le mta upolo o tua iai le min sta, o se whaipule ma se tasi sa a vea ma tai leo leo, o se uru ngā li ma se tama i tai uanga lua nei whaatu stala. O te tau matala whea ngai e peo na wha iloa le pāle mia i le whaasara launga. Whaalia e fia me o ina e su e ai mōri anga uma, mailo ai le taunu unga pe whaamaunia pe le whaamaunia hia tua inga. O le whaamasinonga fo i peo na wha iloa le pāle mia, o le malu lea wha le tū la fono e awa noa mo so se tangata Samoa, e sa ili i ai le ami o tonu. Whaalia lava le te tai o le malo, o le whainga malo le whaatua tua i le atua Samoa ua tasi, na whaatula i mai malana anava tau ave, o le pule wha le tū la fono, ma o le wha i unga fo i le whaamasinonga na wha mauni ai, le whaatautonga o sui o le pāle mene i le whale ie, na mafuai o na te tala le toa, o le uru fale o le malo fau. O whaasara launga o le sauninga na whaatautoa ai tai o le whainga malo fau a Amerika Samoa. Sa mori mauina ai le maua a peo so tanga o Samoa e lua, e ui ina ua ese whainga upu whai o malo. O le urua i saunuanga le kovana sili, le fionga i a pula li i niko lao pula, na ia whaafitei ai le tali whaaloalo le malo Samoa tuto tasi, ina ua awa i atu le tai o le tātou malo le tamai tai pāle mia. Ae sa awa i fo i nisi o sui whaipule o le pāle mene o le atunuu, e au fiai ma le tai o le itua ngai. E le ngata sa whaafitei le kovana sili, i le awa i atu o sui o le tātou malo. Ae sa whaafitei fo i le lutena kovana, le fionga pulu mātala ai junior, le sa ia mamori o nā lo whaanga i le ao le malo, e tau latu le tamai tai pāle mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa. O mata ni i le au pe au, o lao le tua au mafua malu. O malie fo i le whanga i ofu, ono la o toua haro lofa i le atunu. Ai le ngalo a fia, e sio na vau. A wale a nganga whaftai sio tātou uso tua oi i Samoa, i Sisifu. E ui ua tāwai vai a tā uku whai o malo, ono o tūlanga whainga malo. O aso whapene, e tau nu ai le upu i lo tā sotanga. E vevela toto, i lo le vai. Whaftai tele le palmia. Whaftai lau fionga le palmia fia me Naomi Mataafa. O le nai tū o le tātou a inga i Samoa. Nei si foi u whapena malanga mai. Ua maulunga le aso tutui le manu. Whaftai lo tua nganga lofa. Se vaenga o le saunuanga mai le kovana siri o Amerika Samoa, le fionga pula li i niko lao pula, i le sauninga na whaatauto ai tai filifilia. O le whainga maloa Amerika Samoa e peona sa awai, ma le tai o le malo tuto tasi o Samoa. O le maota te talo le malo i le maunga o vaia na te tala i le vai aso o talo sanga maana pongi, mo le nei tau sanga fou. I le sauninga alotu masani le fiafi le Samoa mua, o Januari lua o lua lima. Le ana tai le fionga le aki epikopo, le fionga Mosese Vito Leo Tui, o le whaululunga o le puleanga Samoa pia, o le kalesia katoliko i le tino. Wa atoa i nei le tausanga le nei le tolus furulima tausanga, talu na whaatino le malo lea Paul Kalame, e amatai le ka lena o sauninga wha le malo. Ai maise ngā ruenga o le tausanga fau le wha moe moe, e talu si ai le tunu umai mala wha le natura e pei o wha, lo longa, o mafui e mangalu lolo, po tsunami. O le tausanga ea whiwhi se lau iwa se fulu, na amatai le Paul Kalame le vai aso o talu sanga maana pongi, e o whaatasi ma le vai aso o lotu o le tausanga. O tai o le malo e au fiei le fionga i le ao le mamalu o le malo ma le masiofo, le pāle mia ma min star kapeneta na awai, i le sauninga o te tala ai le vai aso o talu sanga maana pongi, mo le nei tausanga fau leo le a whai wina, i le aso whareile o le vai aso nei. Le aso ngafua nei vai aso o toia ai umai ngā ruenga le malo, i ne ua mai aso malo o lor kirisimasi ma le tausanga fau. O le aso ngafua fo le nei le aso ono Januari, wa amatai ona whaatino uma ngā ruenga tau soi fua maloloina, mai le whale mai i whale olo,
Ai tāpunia le whale mai whai tū malo I le unu moenga tuai. O le tāpunia le whale mai I le unu moenga, o no ngā ruenga o le toi whale le o lea no fuanga, o au nanga tau soifua malo loina. O tala amatai o le nei vai aso, Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Uh-oh, M-E-O-K with 30 ground, let's go. Yes, you can. You call me your girl. Yes, I can. We can roll down the street if you want to, lady. Cause you're my baby. My baby. Yeah, o falongo, o taungu. Sa o fo fatali male, o no sai. O mao, ele umalo saluai. Ilo fia falongo sa upumai ya wehani. Ba imau, ba futanga, ba fana. Be analea ile fili ole le yoranga. O ulangona wa mawaluma ia usunga. Lufa walunga o oema ui aso uma. O fratu uatae uavai vai. Le fia vai, le fia baya tu ia ohani. Se upumalu, e faile ama o pusulu. Ni moa molulu, iuliupulu, weta musu. Se masalo, wa emusu, yata ita. Watamu o ukufa besi you still lie. Taulemu lo ufatu ia ufainga. Soy foi a e malolo I lo ainga. O te fia fai tu masongi yo fofonga. Tinga ona le tau e tu mau ke ale lo fa. A oe ua sui I lauva ai. Sina upu se tasi o te fi ai. Always crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Oye, wali one, leva yo sina. Pele e apule oe ila ufili filinga. Atawia ina ia manuia la uta mafaina. Aile mafaina alo atunai ofolinga. Te masalo wa emusu yata ita. Watamu o ukufa besi you still lie. Taulemu lo ufatu ia ufainga. Soy foi a e malolo I lo ainga. Soy foi a e malolo I lo ainga. Mommy, she a freak, I know that. Mommy puffin' weak, I know that. She wanna have a Rolex and she wanna drive a big Lexus. I suppose that I gotta buy her anything she want. But you need love too, right? So I get it done. Time
malukula Chili tui mana oni yo le matu Me afai ai pawa sitala Chili tui mana uti sau mamau Au sulu sulu mai loi matau le tangi Awa o chili tui a ile ne la lulangi I find my name You love me today I find my name You love me today Apai ai o te fatali O te fia I lope a sautali O te nofo ai malefifia Se aso ai faatasi O te litoi mana Se yo o se aso ne to e suia O lo fina ngalo alo famai ne ua umalo masalo salo I find my name You love me today I find my name You love me today Awa iti tau mamau Ina ne isilo ubau-bau Ai no foma yo utalane Ne sopo o si manu vale Tele pia mana o ni me atinga Pe afai ai to e uma ilo sa Ne tu ufapo e vangai le fa atofa I find my name You love me today I find my name You love me today Apa o so ulanguna Ai uma wa yo se ula Pe afai ai o talinga Tatali iso alofa O tele tui mana o se yo o taya o alofa mai ne ilo sa umama o awa o talinga o le fili o lo tafafa o I find my name You love me today I find my name You love me today I find my name You love me Ata ola au tala tala Paapa olo aya umala upaanga A o maeva Ile fanga Iluma ole matafanga Fafati papae mai ngalu Aho volasia semana tu Ia te oele pele ilo une fatu Ta umaya So alofa mo ita ai etele yalu Mata wa matiki yo uluma Itamo mai fusi atu ita E sulu mai fo ilau mama ilo une lima Ma etangi No alofa mo itaile fa aluaina
Lawa tula male tanto te mira wanti le nei fuvanga la fiafi ya wa lua se fulu male fabi du te wa te ali tu la fitu male tautua fa wa pe mo oil radio Samoa se fulu lima iva tolu amo ai vo fa fonga male tanto tu se fa poponga le te fa salawino wa tanto tala mai Samoa ya mai le sui radio Samoa lo fa penana tu fa te sia tanto tala wala wa fa fonga mai le tanto tu so se tafol nei la lolangi ya o lo ma ua mai le tanto por kala mai se o le tautua pe ona yai ya le tofa o tanga vai tipi o tanga vai mo le tufa te sio tanto tala ya mo le sila fio le tanto tu me lo tupu i le amatanga o le nei vai so aso no le nei o le amatanga o le nei tu sanga Januari lu o lo lima ya manatu fo o le nei aso ya o teli na toi fo i tanto i fe amunga luenga pe ona masani ai ya o te lo fo i sa fa tu ngata le amatanga o le vai so mai se lava ila tu sa maua le vano e ta fawai ya mai vai ya o tatu ye le kwisi masima le tausanga fo ya wakau fa ku ngakala la susunga i runga jalu tenga lue ya onga wa a matona e le manatua ye lo alam ya masalo ya ai fa ka usi alam fo i le matango ni tausanga ya matulanga pe ona ye fe a mngawenga amata ole ne yaso manatu ya nasa manuia ele te taliu mo le te fo yanto le tanto tinu fe au ngaluenga pe o le masani ai ia la ka ko ya lo fo i le ka ko pau le nei te sanga ia fe la se me o lo e ngalu ai ia ma fa manuia i le to le nga ngaluenga te ngalu e tausi e lo ainga ia tausi e lo to lua o la fa nau ma to tongi mai si tamiti io o ngaluenga la valena ko angala fe ngaluenga e kausi kamaki ma ko kongi ai mai si kamaki io ya ma fai fo i me te tau ona fai o le nei soi fuanga ma le nei lalo langi o e soi fua ma o wolai yo ya ma tulanga pe ona yai le nei afia le asonga fua ma nei le tulanga le tau e ui lava fo ina tau ma no si mal savili ni so teimi ya a misi le marulu ke le lope ise ka ko mafanga ma se ka ko sama nei tau sanga yo talu ana tatu sama ia o lo langona pe ia le tulanga o le marulu mo tatu ai uile ia o ka ko ia bole ile se marulu le ile se vevela le mele o masangi pa o ka ko mo le marulu male vevela ya fanga solo le tatu por kala me pa mai ale tatu por kala me fa tu ngaina o le nei fu vanga le fiafina wa los fu fitu minute ua te alfitu E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata, e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O ni pa ia mamamalu o ia i tā ua, o le a tāo ama uma. Ai mata le whaatō whala inga i le fina ngalo pa ia o le atua. E whapele tala o upu ia o le tau mawaenga a tui manua mamana. Ina ua uma o na ia talia le lotu na aluatu mamali e toa vainu poi manua. O le mawaenga le nei ua ta ua, o le mawaenga nai le alofitai. E lua vaenga ua o manatu e momoli entuai le nei foi mau o le nei aso mo lau fonga anga Samoa. Mua. E iai le mau e whapea o le mawaenga le nei na mau ai le whalanginga o whaife au o le e kalesia whapotopitonga Kirisiano Samoa o le whawhengainga. Ma e nao i lantou lava o whaife au o le e kalesia lea e whalangi ai. Lona lua o upu a le mawaenga le nei e mana tua ai le tupu tautau o le malo Roma ingo ia Constantino. Ua li liu mai le whaapaupau i le kalesia Kirisiano. Whapele tala, a o tau le taua na taua i Constantino na teia o na mata i ave o le la, mana ia va ai le ata o le koluse i le vani monimo.
O lona malo i le nātaua na tali tonu lava Konstantino na awai ke riso i lana i tūtaua. O na so sofa i lea le tupu le nei o Roma. Le tu e masani ai Roma a savali le tupu i te tonu o le Colosseuma. Ia poso se no fuanga. E ili pū matutu la i tangata uma. O le aso na sauno ai le tupu o Konstantino e a mata nei o na ve Roma ma malo kerusiano. O le tutu la i whaaloalo e masani o na ave i le tupu. O le a ave i le o staulanga pe a polo se sio mo le o singa o le taulanga pa ia. Ia tutu la i uma tangata o le malo. O le ala lea o le iai o lea tu i le amatanga o le taulanga pa ia o le misisa. Fai mai tupu o tui manua mamali e toa. Tao ama o ta ua pa ia. Mama malu, ai whaea whawhia ngainga o le whina ngalo pa ia o le tua. Whai mai le tupu o Konstantino i tangata Roma. Tau ama au, ai tūla i whaaloalo pe a whio atu leo si taulanga le ali. Ia manuia lau whasonga le ne yaso Samoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sungai asava tui pea Antonio ma le whapoponga le tanto por klambele nao mau wha Samoa moni mo le amatanga o le nei fui vaiaso e meise le nei aso ngafua. Ea malanda tautua peo na tu wha te sia fo ele ngata fo leo le wha lauino le tanto por klame. Ea lo whantua asava ea maile a ai manu nua me le pone au si talia. Awala po le tanto por klame wha tu langaino le nei fui aso ngafua. Luas friva minute na talo le valo. Samoa e wa e la le vasa la le o e inu o le vasa o te mita i lo le so se mea o le penina ai a fa a peta Samoa ya mala maleta ino le sua le palua va male sulla tonga ya manatua o tupula ngata la voine ya so
mole mole so te filo malu. Ole tu feel te Samoa ya mala male ta ole sua le palua va male sulla tonga ya mana tua ya mana tua o tu pula ngata la voine ya so kasi mana ufa ali ali manu ya ti le fa Samoa una ole nanu fa mole mole so te filo malu. Now ya e mawale poto sili awane ya ona olo lua ia sili loto. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo. E te leo mautinoa, po o fea a matai. I le MSL training, mātou te fesoa soani atu. Mātou te malama o le amataina po le toi fo i atu hi aunga. E mawhai ona whaafai ta. Ai olo o iai le mātou au fesosoani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe i lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se no fuanga i langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi i le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu se lau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, i inei. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taunga fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o. Tolu iwa lua o wha o mo le R-Dash Travel. Lawa tula male tanto temi le wanti lua se fulu male tolu minuti o Natale o le tula valu. A o le ifa nga solo le tanto por kalame musika su fifiloia Radio Samoa le nevanga le fiafi. Ya se ia ua fe mai e fa fe loa i mafa talo fani e tanto wo mapaanga le fu mafuta mai le tanto por kalame a mise nei tanto musika pi ona iai. Le tautua ia pe ona ila matanga le neva ia solo tanto por kalame e se mai nisi vaenga le tanto por kalame. Iyo. Ia ina ia mawhaila mawhoi o na whapaleni lelei a. Ia ina ne i telefoi le talanoa i nei mata upu. Ia maiso niso vaenga. O mawhusini teimi e tātou te vai fo le musika. Ia a maua fo lama se teimi fo lele kako misinga kako mea mali a. E whapalengi e le a fiafi a lato tulangana. Suinga lana o tātou le telo a fiafi. Ia ono le telo i lato lo whiangai mga ruenga. Telo i lato lo eva mai monta malawa. Ia leo ke lea leo lau TV po lau ke fungi angai whailau ngā ruenga lo whale a. Ile nei teimi o le tausanga ua tātou iai. Whantalo whantu sina leo malo le soifua manuia whaaftaile whaatasi mai. Mani toka soifua manuia whaaftaile whaatasi mai manuia fo ili le tausanga fo ia te oe male ainga. Salmon lei ataua soifua manuia le nei a fiafi. Whantalo whantu to ina la au pepe yoane tinonga lo whantu le au pepe whaaftaile whaatasi mai le nei a fiafi. Panga masani o le tanto por kalame fale ulu Francis Sua ya manatu sa manuia fe au le nei foi ya matanga le vaiaso ya le ngata foi le ya fa manuia atu le tausanga fo se uso vai ai umar kirisi masi umar kausanga fo ya le wa a mo le vanua eva mai se uso ya tia manuia tausanga fo uso va mo nasa kele sa me alo fanga mo a Amelia Mikaele se fu manuia fa tano fantu
lunga le tanto YouTube channel whaatano whatu ia whaftai a mosa mai melepone au se talia I lunga lava le tanto YouTube channel Amelia whamwana ma lole soi fomaruia whaftai le whatasi mai Amelia Mikaele ia ma tulanga peoni e le tanto porkalame Loto TK maruia le tausanga fau loto Haftel fatasi mai le nei vanga le fiafi le ngata foilea Cecilia twinga mala fatano fatu malo le ngalu wa ko ya ngalu nga Cecilia ya malo le ngalu due malo fo fa malo si fe am ngalu ya pe o nei le amatanga le nei va yaso Nicola ulu malo le soi fumaruia le ngata foilea Rita tongia tama fatano fatu le nei fiafi anava taua fa longo fatano fatu malo le soi fumaruia ya le ngata foilea le to tele o nei tanto woman ya tanto paanga le mafuta mai le nei fo vanga le fiafi semi tuia tua fatano fatu semi manuia le tausanga fau pa pena foi loto mua valo ia malo le soi fumaruia la fatano fa mai o falangi o ka se mamao le mele mafuta mai loto mua no fatu ano to mua ya manuia foi lo au mawili na tunu se uso Roberti Samuelu ia alo fatu so manuia le tausanga fau ia te tau ia le auso ia mai se foi le ainga le mafuta mai ele nei foi vanga le fia mo sa me alo fa pele se me alo fa ka wanga mo afa pe nga mo sa me alo fa lucky oi afa pele mo ku ku saka u e mo kwale ia se me alo fa io le se kupu sati tia tanialu fantalo fantu Tele fatasi mai le ngata fole lunga le YouTube channel maua sale ya mai Tacoma Washington America fantalo fantu le nei vanga la fiafi Queenie Samvelio mai lunga le tanto YouTube channel fantalo fantu Happy New Year peta fesasa ya ilunga le tanto YouTube channel fetaile fatasi mai le nei vanga la fiafi ya male tanto por Columbia Mission Tatua al Radio Samoa fuli mai vetolu amo amatango Januari le mo vai atua ono aso Januari ya le foto e foi tanto matu e fenga ruenga ile masina fo o masina nai te lo to amatana to fo ye nei fana wa onga ile amatalia fo ole onga ole amatanga ole netu sanga ai mo la wa ye fa so fo ile fa pale ni le ye ya ama fo ilau pe mo mo ole netu sanga ya o ya e fa ke ia o fa onga ista mit fa pe to fa ngai fe lolo fa pe to lua ngai ma ngai kiri ki ngai ngakeli ko ko ngai ma ngai sau le fa ia ngau mo ia ngai ki ngai ngakeli ki ngai ngakeli sau lo le lima ma le ono ia mangingo fo ia le fitu ma va ia la makanga fa si ka ka la va onga ia fa pa le ni fo ia ile amatanga nei ia tau sanga ina yo ole te mi ha e tu ile onga le fa nau ua e lava tapina e le isi me ke koe popole ai i lava ona fa nau tatou e fa le lava le seleni fa nga ole le wins yoi fa nga ia au taxing ang kipi mai laka mi o enga lue so swani e faingo mea o ngai tamiti yoi awe ke ku folele se mo wala ku pe ai le lava lau seleni ko pala si o le wins le so wa fia wa menga fa so wa fia yoi e ka ko e fenga luenga mo ka kipi taxi ko ngiri si vai a o la ke me ke malo lo me ngor luenga wa e pengi fiki fo ya anga ie yo e me se so ani fa ta wi lava o ngata meti pe fa pe to tele le fana so ani na motatu ka ko wo ie e fa ngale na to tua la e ma fainga fa ngai ko keleria isi vai ngala fa nga ka ko wai ka ko le o fa so ani malo sina motatu ya misi lava foi dai matua e fa pena ya na ta pena ya bo lava o langa lenga off yo manga kuala o nga pakua ka ko le makanga ole ai nga ole onga tamiti so ko lo mali tau malulu no winga e te tau ona yele to ninga fa ala onga le fana e me of mafanga fa popo ku e mo ko king o se vai ia o fusiua ia vai eu mang eu ko kiki aru lau di masera kala ile pe ongo sera kala ka mikiki kas na vai ngala na ta pen mau ti e ta tau ia pe afa pe lava lo fa so fa talo fa tu tau tai mai ava niu le tu manor se fu maria fa tel fa ta simai sala noa e sera fa talo fa tu ifo hitila sa tu pai fa talo fa tu mai mele pone au se talia manuia le tau sang foia te malainga mau sale malo se fumaria ya marito tero ila to pe mau mali tanto proclame mala tua ale radio Samoa se fulima iva tolu amole nia fiafi it was a full 1 minuto na talo le vanu afa penga ya lule ngaluenga fa le an ice le park saka ko le ngia fiafi o ile ngi fu kai au yo
whafunga sa mga yellow pula o ke mi ke ala ya awe alo ki fenga luenga wo kwali le ya male paksi ala ko o ke a makanga luenga ya ke mai la yo ka ko paksi wa fe mga luenga matonet usanga Samoa lale ua tata mai I le leitio So le sunga e toia I na loma tua se tatou o Aua le whātua ia e whai mai lau tonina Savali whalusi mai o le tino puta Savali whalusi mai o le tino puta Se tūlai mai o Elena e te toto mawalunga Tope tope mai o Elena e te mai suka Tatou sawa wali toa tele tele la manai O sau le lava o Sophia ai O sau le lava o Sophia ai Ma pēr lava nai ko pālangi Ma lātou pāle koleni Tu mamai nai tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala matau iuta Ai o le popo mamo mai le tua mata Se tūlai mai o Elena e te toto mawalunga Tope tope mai o Elena e te mai suka Tatou sawa wali toa tele tele la manai O sau le lava o Sophia ai Sau le lava o Sophia ai Eti o Samoa se whamalo le tau longo longo Le au eva ua tai mua atu le tātou solo So miti afu e te maua I le ofisa
sau nei lo ai whātai tai Savali le mu, savali tele vave ma whanati nati Ma le savali ngā ua whasolo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pēla wanai ka pālangi Ma lātou pāle koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala wa tau iuta Ai o le popo maua mai le fua mata A mulo loto sau nei lo ai whātai tai Savali le mu, savali tele vave ma whanati nati Ma le savali ngā ua whasolo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Tatou savali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walk in Samoa Make you happy and a-ta-ta Make you happy and a-ta-ta Tatou savali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walk in Samoa Make you happy and a-ta-ta Make you happy and a-ta-ta Ma pēla wanai wa pālangi Ma lātou pāle koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala wa tau iuta Ai o le popo mamo mai le fua mata Tatou savali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walk in Samoa Make you happy and a-ta-ta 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 Whaafifianga matango whina masunga ia vai angi sua Manisio whātunga peo na iei tātou le nei fuwanga la fianwhi Ia male wha manatu mana ia le na Mawasau te me whaisau wha mana stino Ia so swani tele mo oila mataino wha amnganuenga Ole nei fo i tausanga a meise le telo i tātou o te fo i ngaluenga le newa iaso Mitanga sili lo uagaga Wa o asi atu yo uaina Oi lato o tino moni sana tia ina Sale aula ile lawa o fale pule Halala ta ia isa alo pipo Olo unua atoa ia i pule e ono Olo unua atoa
eto le askuli mia toni. Ai fia fufusu ai le lo matua o me nime, malana tama. O le ala kong, e lua ke ama le kama e whaianga pepa, e mo langa alu ngusila. Se le ai, tu ia si o watali, o le avea. Ia la avea oi a whaia wheau. O ki ofu ia ke oi, ana mea nani e kupu ese au kale kei yung, se tu ia. O la ufa longo ma mai la a inga i lau alang. Ia sa hau ni lo teo ma le tamalu tau support tau le pasi le tai au. E ave le tama e whaiona pepa al ni sila. O au, o Samuelu, ua se fulu o tau sanga. Ile nei se fulu o tau sanga. Au te le iwa ai se ala tele. Au te le iwa ai fo i se ta vale afi. Awa al se fulu ale o tau sanga. Ito tono le wa matua le meo yele mātou whātou anga. Na matua wha fie ina una ua ufa longo ina ua ioi lo utama le asau ni au pepo o te alu i New Zealand. Au te le i moe le po. Wa vivini le moa. Ona ufa pea lea. Ta alu sia o se moa o le wao. Wa lata inao. Ai le o se moa o se elo na vai. Menime. O foi lunga e sau ni malkama. Ko kiki sau pasi le la ka sau po kai kale fa. E o fo lo tina ile tasi o lana fafangu a wala mai lunga. Ia kango le akole kango mai ka ako ka sa vali loi ka le mo ko le pasi. Na ti ngale malu lu le vavea mo le mangeso le mutia. Au te le ilangona ilo ufia ho o ia pia. O mata unu ilungo le mea ne ta ole ala tele. E la mole. Tu e mafana fana. Na pe ia fai mai se isi ia te au. O te tepa ilungo le enga. Wei tina vai foi oi i mo lia lua la le mo mai ilungo o le enga. Masala o nisi o lama. Oka o kai anga ye nisi i. Ia nga e lua fa fefe e fai ngi lama ilungo o ngia enga. O le pasi la o sau. Wa tau nu mai le pasi. Ona matu lioso le ito tonu mo lo tina. O le tumu le pasi se na o si ia i vai o lo tina. Ele i umi na sau le pasi ta fata e fa pelo tina. Ia o ngofuali i leo waka o mai ia le huo mai le pasi. Wow! Ta fe i lo te. I lo te patu i luma. O sau le si pasi. Oi le ali i efeto ai nei pasi. Na o mai la walata mai le pasi. Ma mau mo uli mai vai lo tina. A upuno le. A wai ka fiala. Sole. O lo tina le. O la me wa e oie. Tina, a vele pasi le ana sau. E le feto ai. Ai lo vale. O la lui fo le pasi o le la tu le fo va ku ka ko pasi i. Mo fo sa ye lunga. Poto fa pe mai lo tina. Oi o kaufusi le o pi onga le kaufusi ma le fale le hans kai le ma sang yang fa sa lawa ko pe ki yang fa sa long fa pisingisi. Le fale fai pa ule. Oi tina. Ala pa we fai la fale. E fa we pa ka vale ma pa ke kapila. Oi e fa la ma pa ta vale le fai lo ofu ai. Shka kala yo lo muku. Mo to te pa tu luma. Oi tina. Mai fo o te ne tila lo to tele ya. Ai to se le la tu ofu la ofu. Pini masanga al to tele la masanga. Ele ai se sui ke le ke ele masanga. O ke nge ke a onga ila onga asing melisi la lo ile sabalalo. O to ni nga onga mela ele masanga. Wala nu le alu nga onga. Ka fa ngal fa le famu fa mo mole. Ua tu le pasi. Mo le te patu. Waka tina se falto titi o lunga le langi. Ua tu le pasi. Fa mali aku le mamalo ka ko pasi si o sia kama fa ko asa wala ia pia. Ona fa pe mai le ave pasi. Tama. O le fale fonga fale ono la nu pifa. O masa va vali la mo tina na mao le tasi nga la utelelo ka mo il fale mele se ya si pu ama se ko se mai or kengo kayanga pu ama ya foi lo pasese e mate tau nu le fale mele ele i matala le fale mele ta fe la te foi tina vai foi le posi ma umia la pu ala le ai mal me la poto la le e yo no vai uli la lu e umile si vai pu le si vai so ye ke kala o le waki kele le la lu le kaimi oi Tina, vai foi oi tangata e uso manga i tai le fale lele.
So ka ngaka langa usu po mai kuai pasi leo ile la fo le men. Oi, I vai si tamama lo matua la le e fa solo le pepa umia la le pai pai. O la foi le meri. Kau kala yolo nguku. Li foi le vai pokai makala le fa le meri. E mate sa fa fa I folo I luma ina fa tali pele matala le fai to le fa le meri. Ai sa vali me lo le tamai titi. Ma le ipu umi lanu ena umi siu siu. Ai ele me la poto pai lu. Ele I umina sa vali mai. Awai tua fa heto male la lo fai. Tu fa heto fo. Tina, vai a si inga la o ke o fa ko me fo la lo fai vale sa me fai ai. E fe tau ia le te pato lo tina. Ai ho me lo me te titi lum. E tu fa heto fo la lo fai. E ka ingo e awa ingo so kama. La me ke fo fa ko me lo fai. Ola ma me lo kalma lo kamu fai ke o fa ko me lo fai mau. Ile umi o vai tu o luane le tamalo o le limo le tamai titi ma sa vali mai me o yelu ma o mo tina. Tina o le ale masala lo watali wa ina ma o te tele ia lo watali nei ta oi ala manga ko oi sa wele se me mala kamo foi so fai come lo fai mi fa lo fusu tina o lo watali ile aila na askulimi o le malu lo le askulimi le mafaina ai o le la e to le askulimi ai le o te fa lili ia te olu o ia o enga ngai lo fa paka I kai fo ia le ngole askulimi me nga uma folo paka ko ia sa wala avela fakala le alfa ka seka askulimi tina amai la le fa ia amai sei pu enga ngai umil siu pe le ipor ka mai kiki la le ma vai le ipor ai ngai kai e to le askulimi Tony ai pia fusu ai lo mtu o mai Suddenly
Bayanga ba solo ba sama tawi ba solo ba ta amilo milo siba solo itu tonu ore lio lima pa ta amilo oh siba ta amilo oh siba ta amilo oh pa amino ilo tilo usira upanga itu tonu ore lio oh siba ta amilo oh siba ta amilo oh pa amino ilo tilo usira upanga itu tonu ore lio ta amilo milo muso solo itu tono ore lio lima pa ta amilo bayanga ba solo ba sama tawi ba solo ba ta amilo milo siba solo itu tono ore lio lima pa ta amilo oh siba ta amilo oh siba ta amilo oh pa amino ilo tilo usila upanga itu tono ore lio oh siba ta amilo oh siba ta amilo Opa mi no ilo tilo usira upanga itu tono ore lio tu silo ulo tebe ai se wa e alwai o la ngona I love le bye bye salu lava ona e alu le mandong poi o se mea e ai Uole tu salava pe ora tana saniai Ama fa wile lo sa se ulo tomo ore Se u maule maputanga ha ore uole toiva ai ore Soe po inai lo insala mele Dio walo pa awa eterno ese Ua oma imanatu ina ua e alu Ua oma imanatu ina ua e alu I want you to tell me why you walk out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walk out on me, nothing seems to be the same way. Think about the love that burns within my heart for you. Good times we had before you went away from me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't say I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. Elena fa vifianga na maya sive vai nga wale sifa te semana ya te pupu na mele sunga ya pet mamaia ya ona te mali I o le tato tunu upe ona yai ia fa vifianga le ngata itala tu sia ia mafa awawile ta leni a mawole le ola malo si lava timi ya le ala to te fa fonga me pe ya ola so ifu mai fa ta se la mala so farile na tato we vai va tuai e si to ino petelo ia mo mana au fai me mali o tanto tino pe ona Yesu meu ia o petelo ia o pet mama ia le tamali I longa ia o le tanto tino e mawele ata kama ia wala varsa vali fo kaki akai ia mala suesia sia ka va ise kanga ka ise eskulimi ia eskulimi se ainga lava I kemi ngore ainga milongela ainga lenga ai o malo ya ka ko kemi ngi ore ka ua ore eskulimi re ka ore wo ye ka ko niyo ya wai o ya lo sifi pe fa pe vela le ma nga papa le maruru ka ko le winter ai se eskulimi rongo winga o sa all New Zealand birthday so maka ukia kula ho ye ta vianga tatu atalo vatu se ya maki alo vatu maki va tel vatu simele de fo vanga la fiafi la ngata fo le fatalo fatu ya Rita tong ya tama Cecilia twinga mala Amelia famona Agnes su jang fatalo fatu manuia le tau sanga fo Agnes ya alo sina ati maletato proclame fe pule a Elisa pefa firo fatalo fatu fe pule a fa tele fata simai melito fa malor se fo manuia ya mai au setani fa manuia tu le tau sanga fo Fred Alivela Wina fatalo fatu malor se fo manuia
Talofa tu fo ia hine yo ramo le mau le tanto proclame ia male to telo na ia tanto paanga ia le mau mai le tanto tutua le ia fiafi no au sala ropanti lunga le tanto YouTube channel fa tano fatu manuia le tausanga fo nganu afi au pepe fa pena foi lau lala toa fa tano fatu fa tele fa tasime manuia le tausanga fo lau lala toa alo fatu mo male ainga fa tele fa tasimai ile nei fuanga ole a fiafi ina wa se fulu 2 minuto te ale tu live val A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Au alo e te toi popoli o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au ki lani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vena le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Jana whanawha tia roa, ua te talaina neile o unanga e veni, mō whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatakatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava i te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iaia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le vau le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Talo va Samoa, wa ule ne yo kaspiti alu, awal sui ya ngila wa ule kio. Eva mai ina se fulu lima iva kolu, Radio Samoa, bevela a. Ayale na awal sui ya ngila laula au tanto weva i musika le nia fia fila songa fua, fa faingo fia ia fia au mangaruenga, ia mase itau fa faingo fia lo ma fau le temi masani te usuai. Wa faisi level e te fau. Malolo pe fou le koe usu le kai au makau kia patalo fatu ya Renee e mauto filau malolo se fumanuia mai San Francisco e Amerika ia malino fanga lo ye le tau manulu mo tatu le neve tembe le tausanga o ia wa winka la vanga la esa mai kako ia mafoi la ia winka kako esa masi vanga la alo va pe mauto le ne fiafi samiato.
o elaf no from my phone lots my happy follow o no lots Radio Samoa my friend I love you follow song Igual e no pinga na Radio Samoa e dog boy I love you baby Hey that was a thing Elena na ifa fianga le na mo tanto le ne fo vanga la fiafi ya mai sami ato le ngata fo le fa fianga mai le sunga ya so fala moe badi sino to pese mo tanto fantalo fanto return tongi tama le ngata fo le fantalo fanto fo quindi samvelio ya malato telo tanto pa anga pe ona ele ne fiafi rane e mauto filau fantalo fanto manor so ifumruia ya mai lanto uma pe ma mali tanto por clube musica le ne fiafi se uso ya suwa Samuel lo fanto so manuia te so fo mo malato lo mal fanau ya mai se tanto ainga ato le ne fo ya fiafi Oh, for
Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Fia kai so sea ile nei po I tawanga ile tawa ole swasu swole tia le ai son malulu pe pa bebela ai tu mau pe au sione ma pana pana oile tina ia susu ia oela u pepe la pono fa auloto anga fa suso ole ale pine ona fa malie ina loto
ole a e vai o se pepe la po ato e la poto poto. Signale lei e si li penina, iale lei la umai tawina. La solo lei li tupu tupu pauna, letina lofa. Aya letina paye, maligno I mata isi pepe. Ua puta le manava uva e malima wa mimiti penyi ave pe. Elena lolo ma pau pau, tinaya sola vala ua leva. Momo e mai le kama kiki ua upe I le susua, uma koe kamo e eva. Aya la tinaya sonei, ua musu I pa susu ua mai tamane I tilo tilo mai, olonga susu ua kokoto. Allora, oggi se oele tina o susu ua mawa e mawa I polotini vitamini male minerale Damai ya mose nata pea ile va ututu nata mo ele teile sue mai setina e tango e fa susu oele tina ya susu ya oela o pepe tu la pono fa solo toama fa susu sola utama oe ole fa ilele ia tuli mama o papa tau ma fai piana oe ia fa susu nga ola utama. Nai whawhiwhianga su whiwhloi al Radio Samoa mo tātou le nei whawanga la whiawhi. Ea ma le tātou tautua pe o nei ei ia whawhiwhianga su whiwhloi mo tātou. Ia au iei tātou I tā whaonga mai vai vanga o le amatanga o le nei fo I vai yaso. Ea mena whea koe le keimi momoa keu wale paksa ali koe amaka whea amunga luenga le nei tausanga ke koe fo koe ngaluenga le nice le paksa. Ai ale ai ia ka ko alulo ya arkis ale na ai no watu lai male tanto temile wati lo suriva minuto na talo laiva sina tanto ata ele ata ia ele fi lo ma fo ai fai sina ata fo le tau fa fi lo ma fo lo vai la au ta wala na ma nga mo tanto wa mangengo wa ikele fa la vele wa ye tanto temile nei le ngata nei Samoa ia marisia tunu o le lalo langi so se mea lava ia wakele kako fa la fai ai manu ale on sa io wa kako manu lo apa kako le on fu hina ya ramo manu se fumria
watu pa yo sesu wa bai aulota oto ma tilo iai e wa ise episode ai na me alu watu lea se ainga olo opa se lotu apa yesa tasa minga wa emole manaba na ositoya ina le lale wa matela Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pea manrua mo le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tui pui o le fana witi o tui pui le ko witi is river mo I la tau is fulon tau sanga malunga atu fa pea ma tui pui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu mo so no e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane on McDonald Amanrewa e taftafane o le faletusi po le public library. Beta Drive Doctors Clinics. Jana whanawao tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni, mo whaatangwa I Aukilani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. A whai lo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai Aukilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu, amo. Nawia, seale au ngāre la lolangi ai makma wailu ora. Tau fia, o sea wa o ngā muri kato. Pai mai le soto, au e te manao I le avale lua tuau. Au e te manao I le fale o le lua tuau. Bola na au na tane, bola na au na fafine. O au man foi me tangata ese o lo mamau. Kau si oi malau whangau. Feke koe ma waise whangau au ni leiba le lapu pora makakite. E a fiai, vai se o ngā mo tatou. Ai mai se lava maftang. Ele umi ai ke ukau mai bole si males. Ai sia. O le lava le maftang le tula. Ye manuia fa so sau mo le fia. O le nei. Fini lo lazzo. Wow leilo. Po tara. Po even day. Fini vai lo lazzo le nei o langa. Porque alu ke fai ngā ruenga. Porque alu ke kaa. Lea la walu. E sa ili po feo iai le. Ah, feo iai le leanga. Se yo walu e sa ili.
Leo la kamera. Yo. Sakaki. Yo. O au le fil lo lot. Pole leanga. Pole anu e kae la rola. Pole anu e fai se manga. Oka. Aga fam talanga mi kae le ya. Ola. Fai me te anu e fai se ko nga kamu. So tuna koko. So manga. Oka ko ma ka lo lo ni. Yoi. Ah, se agora vai sacar. Mau alo pai. Yo le ole ma kwaro. Yo, ala ma mio ke masang yai. Ora ngau. Alo e pai ngau. Yo. Le nga ruak wa mai ko nga pai pai yang ngau mau. Pai pu la ku wa. Nga ruak wa ka. Ako anu na ako. La le mi se na. Sao la oi. Ya. Ora wa pero wa mio le sa pari ora ngau. Ora me ma me. Ai ma ya le ye pi lai ga fai ma ma ma. Ora le la wa. Pepe fai, ele marca uma, o foi, muito animado, ele é o fai, o papai é o fai, mas o fama. Aí esse é uma punhada, faz ele faz ele que na pai ele faz assim aí na cara, já vai na sobe, ya carpa. Ay, fallo. Fallo. Ya nga so ma fallo me que ahora fallo ma fallo que. Ah, pero por eso fallo. Ay, fallo. La fallo. La fallo ma co. Era mo fallo fallo hablar. Pero que yo, por fallo. Ay, que sabe el agua, que sabe no lo malaba. Ah, el fallo ma co. El fallo ma co. Ya fallo le vuelve, fallo le vuelve. Le tu esa pega con ai mà ye lâu lắm, xe vô luôn nghĩ lên hàng ngồi xí đi ngồi đâu là, mốc đi ra mà, ya mốc đi ra mi cái, mốc đi ra mi cái, ai phạm bị cái, Missy, ok lấy quay phải à, ok quay phải rồi sao qua cá, vô luôn nghĩ lên hàng, là phía, hàng ăn mê hàng, ôi phạm bị ngay. Có phá biết? Có phá. Hai bên này cho vô phụ lệ cách. Ôi nè lô, mây. Bộ lô. Bộ salam môi là ông phải. Đây là hoa lúc cái phá màu ra lúc giảm mi cái này. Itu salah me bufai. Apa rame? Kae. Mana? Kuang nawa. Mo ya oi. Nang le osoi lalang sapen. Ai vai oi mi sai. O que le coi falla. Mo inaro le un poetus. Estamos felicitar todo lo que me le coi falla. Ai nesse ele uma fatia aí no loto. Olha. O mamãe fez o corua. Aí você faz mais por lá, você agora faz. O que é faz? Leva uma coisa. Não leu os caras. Já falou lá com o pau, vai ver o que sou sonhar, oi? Ia. Agora vai se coinha, mas não foi isso lá. Lealo. E aí? Não é tua, faz lá. Vamos levar esse
ia mai nga ka. O kuli ko inga. Fa fe pa wa o ini sila lo ka poku ngora ora. Kuli ko ai. Awara ba. Ia fa kali kai. Sama dia aku lang niya fa. Kala wat ko fa kai. Elo muku o vai mo. Ole makwai. Ya le wa mawa. Anga ule o sole me amonge le lo pe fala ya ul kamalo. Ai wa. Fala ma tiene le fa como uma. Ya, le anga wa. Mali elo lo. Wa foi le o fin lo loto. Ya, ora. A kala ni wa o fia fai so to lua. Wa makua foi lo ko lua wa le pe. Me fue gofie. Ia. Ele ai se me ki ngai. Io se awala va me sakari o nge. Se me la va ya vai. Se me ke uya kwa ina na kawa lo maku aku. Oi, ya kwa le kele fale kwa ya na kawa kwa. Ena man. Foi le kau ku aku lah. Sama ini. Tidak kalau apa. Oi lo ingwa. Nancy an. Apa tahu apa yang ngano le? Ai le ba ke oi. Ngano kinga le ti me ngano kya. Yo foi lo kinga. Lo kinga o ke lai me ngao me. Ya la me ka penga me yo bi. Anga pa wa ko iwe. Sama ini. Foi só por uma peleia. Che che ha una? Poi o ele che la una che Saint Mary. O foi lo che io il programa. Ah, ele ai. Ole ba kula ma ole fia. Su ese kenye. E agora fa penga. Ka o ya agora ma. O agora ma, che le ma ga me la qua. Ese lo coló la sua. Ya lo veo. Manero uno. Misi. Wa ulo ngele leang. Moni lava. Kaele. La fiae mautalabo. Moni lava tabita. Amu iar tengah taile sebali fifi. Ele tu foi oia ile ala o emsal. Ele no foi oia le no foi te web. Awai no now ye o vai la na tu la fo. Ile ao a to man ko. Au tala bo we fili nei lo lot. Fili melele.
Ai leo le filifili me le anga pe olea. E anu su e oki masao. E anu e mama ai ni me ma wai me ai. Ai au to filifili e pe wa. Filifili me le ati na e ai au kala mo umala. Awa umana tawina mai e tabita. Anu ia le tangata ele sapali filifilinga o ea mi olea. Manuia fa sausaunga ma toe taimi o lo toe o le makanga ni e sa. Nai fa vivianga su vi floi mo tatou le nei fovanga le fiafi. Ioi. A matanga o le nei tausanga filifili. Mea le le. Ioi. Filifili le mea le laiva mole mole. A matai le tatou tausanga. Ea pe ona ye lau kamosi a kinai tamari o le tatou tino mo fai langi le fo launga. Ai mari e tele. Ia lanto wata pupu pe ona iai. Le te whaafonga i o le nei a fiafi. Le fuala au sa teu teu isia uma whau. O le ua lia ina ua mi o le tau e lau. Le ai se whai lo tau a una ma le tua au. Wa mano le moa whanua, sola i tai le moa wholau. Sa tu tala noa sa fa amoe moe atu I fonga noa. O le ua leo o usu e wo foa. Le moli nai a moli maula ua emo mai fa anoa noa. O la uma atai mane ua avea fo I se fai koloa.
tau sala Samoa. Avifianga mai a Kelina Kelly Manisina o fatunga mo tātou le ngata fo i leo le Tatiana. Ia ma ko inga ia siaki marvaenga ma tātou whaafifianga o le neipo. Hatalo fa peledisio sovale ia le ngata fo i le whaatalo fatu o la tanga lama ma lorso i fumanuia. Hatalo fatu fo le tātou por kalame Amelia Mikaele halo sina ati. E manu to telo I la tole mau mo le tanto tutua ma le tanto por clame o le nei a fiafi written tong ye tama e ama pa anga umo le tanto por clame pe o nei ai ia le amatanga te amgaru wengo le nei a wa yaso ia wa o tonu ia wa tele ia ila to te liuma fo inga luenga pe o na masanyai ia mai le malolonga tolu le fa ia wa yaso pe o nei ai ia ia le manatu maulunga nai mo lava lo malo se tu fa wa wai fe amunga wenga amata ia ole nei fo ia tausanga ia malo fo ile malanga manuia pe fa pesa ia sia na yu ai ngai Samoa manaia malo lava ia e ui lava fo ina tanto motu mai malitaula ai ia te mia vano e tanto tio ia sia na ia tanto ai ngane tanto no mana ia tanto fioanga ia pe ona yeli tanto tinu o Samoa ile fai ungo le ni tausanga ia me masani o ma foi nasi na ia tātua ainga, tātu tue foi mai, tātu tue o e ngā lulue, ia ma tau e sefe foi mali ne tausanga. Ia, o le tūlanga le nai ai, ke roi. Ba ngai ai o le melo le whainga ruenga maru ka whao. Ia, whalawalawe tutupu I tono tātua ainga, ma tātua ainga whamuru mai Samoa. O mea lava nai tutupu ai so se taimi o le tausanga. Malo le onsai, malo foi le. Alo lofa ina ia tātou ainga au ai ia akua ia ina ia tātou ainga o tātou lava tātou te malama le lili soifuanga le tātou te iai ai le mawhai lava ia ona e tu la fo ina na ia tātou ainga I Samoa maise lava ia mea tau whaalawe me le malo wha pena pea ona ieileanga leo le tua maua le malosi o lo tino o lo mawhau ia e sili ai ia malosi ma malo ina le ainga ia tulanga le na e umawhonga luenga o kausanga makwa e fifia
Atalofa ia maluaina Lavinda San Riviero. Manuia le tausanga fou a whaafetele whaatasi mai le ngata whaile whaatalofa atu ia Vili. Wesley whainga nuku whaatalofa atu Happy New Year to you and your family. Whaafetele whaatasi mai le nei whaivanga le fiafi. Maria Rope ke manose fu manuia le tausanga fou. Ia matatu paanga o malava le mau mali tanto por klame ile nei foi so farai le mali tautua pe ona iai. Kalai kiki mo o mai ai mo kanga ka fai ngali ngai ngali mami kai mami ai sen Oya ena la wadu ka mai pa pop ki le mu o nga wale ngai ngai pop Malo si kele o ruel ka kalai wa kumulo foi kanga ka pe wo so e ruo monge Vai oi. La me wa kawa mai ai. La me wa fale ko wale pobia. Mama ya. Pero la ko pa. Mama ko pa. Mama ko se ai ai. Me da mai ka fa mai ho so ko pa. me wa fale po. Maka aro mar ko bi pe. Maka aro mar ko bi ka wa pe. Oh, ma kai pe ya lu kamala e pop. Ya ma ya pe ni ko se pop ni. Ai no, ka me ke ngai mo fi wai ni orang. Kare ko ka mo mai mo pe ko. Ese no le anga. Ala fa ka fa pico. Que la que sabe ko ai, perco. Que eu pe makar ka la perco. Wala. Venga, malo, se me orquete que compare. Que la sumo se te fale mo papi. Ella, na cama, tu e puoi fer una. Wale na kai pop ya le ba ka ro no. O ya na kai wo ni fo ro. Ella le bo kama, le ya le bo kama, ela me fenga venga. Ela le bo kama, fenga venga.
te kala ea. Ai, oi. Ea le ngā ruenga. Oi, ma ngai. Oi, este ngā reo mai o whawhike whamai, este ngā Nga ke le kau kala nga ke kei u whapea furu ka ke ngema. Nga ke, amu ia lo koro halo la kwa le se ila nga pepa. Ea, se fai tau kala ne. Ea. Tanya lo immigration. Ia oi. Ia. Kai ma e ko kelele. Ka te ko kelele ko ofisa. A o ya ulu. Ia. E fa fea. Ko ke ai ai le. Na ke ai. Ko e pa e be. Ai ki mo vale. No le ea. I te. Nga le o mai ai si va fine fa me e ka no fai lo ko rua. Fa pea. Fa mai lai loka. Kakala ya ko at kakaya fai kala lo ko wa ke mo fongo fo ke le kakala e mo inde na lo ka oi kai na fa men na lo ka oi para mare oye le doi ma oye fai kakala fai mai ko ora le le ya ko ngai ko so lo ma Kinga loko olua walaki asa nga ngo sawi usila pa me wa uma le mo aku ha sai Te loa ke ai mo ai so so ma. Se vai lo foi ngao wa ka kala ai pe yo. Awale fai ma kama mai me ya le nga me kamali ime ya. Me afastar eu ia ngei ai fia kau sanga oan e fo me e vai ma ko ma fanga vai vai mai lu pa e kau singo kam na pura leau pura po angala me ki ka ka na vai e o ma solo ma ngau solo ai La curi ucar kama mai sempre malo a po. Fila mia. Ya valer o nga ko ya si ko bo. Vai no tênis. Ana wan. Aku ko ela, ko ya dinu. Ala me fa pelai ne ka lo roteri. Ora me fa pelai le roteri. Awa lo ngau. Eso ai uno le la ko ai ma. Venga la manga la puse se o no me ai. Oye, mira. Ai ja man man ko inga wala ko ngai ka manga ai nga. Oye wai ka pala kiki kele. Sa mom ya oye ku ya oye ai sai. Olha aqui, olha ko inga ke vai. Devo fio ya oye eu ka wa ma lo silo nga oye. Ai oye pe ke la ko ngai fo e anu le lo po fele me ke ia mai ai oye. Kakaworo esa un me ai, ai no kai vai le pa pobia, me ni me fogo pobia.
se whaato anga tili lava ma o toto ina I se whaatula mana o ma o lo'u nei loto ia o ngā ia so a sau ua tino mai nei a o ngā luenga uma ai o te leilo so na tau ma uia welo poloma a nei a whaatafuna la aue o le whaato anga fe pula fi mai a welo une whatu fe ea oi ai sa o toto ina manoa a maoni ina ia kua mai o mai nei a sofilemu wa sautu alasi me umai leva ai o ai o se la nona e faia ina mua ilena muni mai a o se tau tai poto se io na fuatia le tai o le papaku malo na lo loto oia we o te nina e na tia I lo ua futoto la aue o le whaato anga fe pula fi mai a welo une whatu fe ea oi ai sa o toto ina manoa a maoni ina ia kua mai la aue o le whaato anga fe pula fi mai a welo une whatu fe ea oi ai sa o toto ina manoa a maoni ina ia kua mai Mai whaafifianga mai le tia maa, ia tawalunga tuai whaafifianga to ino siaki. Ia pe ona yele tanto por kala member le tautua le radio Samoa le nei a fiafi ia manatu o nai vaenga le nai. E whaafifia ilo mawhauwhau le amatanga o le vai aso. Amatanga o le vai aso le wai e tato manatu o fo le amatanga o le tausanga e te le aso malolo. Ele umianga paku ka ko ya so malolo la matanga tau sanga e ka ko e anga la ko kiki ka ko bo nga ko ngor ka sanga mela lena ya fa malolo si mai tatu e fe au mga wenga ya o tatu ti fa longo longo ti nga pe o ne yai ni ya tunu ele mingoi ya o fa le kongu ka ko Sfulima minuto o tele tulaiva ya male tautua le radio Samoa sfulima i vatolu a mo tanto musika su fifiloi o le nei fo ya fiafi ya Aka ko walo lo ngai whaafifianga o le nei a fiafi musika. John Taylor all the way from Hawaii. Wai short pakore kaunga ka o le piko ule mafuka mai e John Taylor. Happy New Year John Taylor. Paptel fatasimai Amelia Mikaele malvaenga. Ya male to telo Jacinta ma Nelson we ka fio lai. Manuia le tausanga foua Jacinta. Ya pa mo ngai lave ki kingi de lik. Manuina Lavinda Sande Rivi Manolo sei fu Manuia ya le gata foi le oniso ilanto ma mali tanto por clame ile nei fo ya fiafi
tolo ima tautu Male penisula mai molinu Le taitu pito ia pia Sio utau langa manaya E fe pula fi mai ile sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa bali bali Le masina se i esu sulu Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole liu Na oa umasia ukele Ele mafai nama ona ngalo Le tape mali o vai singano Olo onofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le masina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole liu Na oa umasia ukele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se i esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se i fai mafia fianga Ie banga atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato kulele A umae mane ilano ole liu Na oa umasia upele
O le taimi o tulai mai luas fulfitu minute ua te aleiva. Whaafifianga so fifiloi Radio Samoa le nei a fiafi. Au upu lava i o le pese whaatatau lava i a tātou wewa e vanga i Samoa. Tolo tolo i matautu. Eoe. Ia ailo se mea te tolo tolo ai lau next door ni ke wa la ku ai o mai le ai nga fa le tonu le la matanga le tausanga. Vai. E faia e vanga nga o ia masiana pele i lalo le niu. Io. O le maku a wala ki wona le lenga i niu ka ko wo mai. Io. Sone e makau kia. Fatalo fatu maka ima. Belenisa Sovale, Amelia Mikaele, ola tanga lama. After fatasi mai, lengata foilia o ilata umalama tasinta ma Nelson Manueta sang fawalo fantu. Lengata foilia ya Maluina Lavinda sane rivi ma ilata umalava pe ma umalitanto proclame. Malai fono poasa malai fono soifu manuia malai fono manuia le tausanga fomo oe masiau ainga. Ya le mafuta mai. Ya fono alofa atu mo fono mata ya manino woi ka fiola ya alofa mai mangingo le mai savai. Alofa atu mo oto umalava fa taile fa tasimai ile nei fovanga ole a fiafi male tanto por kalame. Ya alofa atu le uso ya taile o ya usetalia mai lanto umalava pe ona mai ya alofa anga ya olsunga ya male fono male vaenga. Ya lenga te foi leo na iwo mana ipa anga pe mau male tanto por klabe le nei fiafi male tutua al Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ya male tanto musika manatu le to e mau fo se teimi ona fa matafi foi leo na ia tanto fa fianga ya male tanto musika le nei foi vanga le fiafi male tutua al Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ile nei foi vanga ole a fiafi John Taylor lo fatu mai Hawaii fa tel fa simai. Ya, lingata fole Queenie Savelio lungo le tanto YouTube channel alofa telemoto fa televa mai ile nei fo ia fiafi. Sawi o la upele Boane mau tala tele Watu wi alo ufatu Nalole alo fano avatu La u au roi fa pele pele Tau sanga e tele Nei fasia I tayo ma faufaunga Nei I kuane wa umauluma Sunga e lau pele Mwana vai ta fitele Na te tine ia le
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Whemalanga inga I Samoa whapea le malanga bai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Jalo whanawao tia roa, ua te talaina nei le ua unanga e veni mo whaataunga I Aukilani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. A whai alo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai Aukilani I saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa o le a o ina le whanau e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu I tū la. Free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau. Free. Maua mea aia le whanau. Free. E iaia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga. Whafso tai le o lua tasi. O valu tolu. Lua fitu. Lua iwa fitu. When you shake her, I bring you Samoa. Lua mai, washing she mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tisili mai, batolo. Radio Samoa. Patalo fatu ma moli antolo whaanga ia Selina Siosi le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel. Whaftel fata se mai manuia ia le nei foi wanga le fiafi. Happy New Year to you, Malcolm Fraser. Le foi mafuta mai o le tanga lama malo se foi manuia whaftel wa mai le nei fiafi ma le tanto tutua. Ia mo musika lava foi awa ia le whenga i o le tanto tenu ma malo longa. Ia whapito mo ilanto whenga I mga le nei fiafi. Mese lava foi ilanto lo whapena ona whenga I ma sifi po ma taule ngā lulu le po. Io, ia sa o ia pekelo io e usu o le ao e usu o le po. Lo sul fa minute dance for you. Oh,
Sasala watosina imelalolagi Awa ete anuile matamatagi Awa ete pipisi umamai telelai Emaa Ina eletu funga Ua avea mama atuli manu Pito ilunga Demasiada, wala ketaka, wala mole ayo pangai roto, betele piamo, oata pia solo. Kuma mau, sio sio biai kumau.
Ina o ona, ma tui tui
Elena, nai whaafifianga so whiploi mo tātou le nei fwoi wanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima i vatolu a mo. Mo li atu le whaafteitele a meise ia le whaamalo mo na ia tātou wō ma paanga umalava. Ia, le launangoina le tātou porklame me se le tātou tautua i le nei a fiafi na ia tātou whaafifianga so i whiwhiloi a mate fwoi le nei vai aso. Ia, mo oele nau a matalia o whiau mngaruenga ia meise fwoi ia ila tolo whapenao na maua pea ia malolonga se ia le vai aso fau. Tātou tautua le nā le nia fiafi muli atu le whafteitele whamangalo somatalanga o le tautamali ia anga lei fo ile atua i malolonga maise na matalio whiau mngaruenga o le aso a tai ao. Sau se whanua se seu whaasoi foi a. Betala le tu